Bapak Ibu jemaah Saudara Hidayah rahimahullah. Puji syukur marilah senantiasa sama-sama kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala, di mana atas segala berkah karunia-Nya kita masih diberikan nikmat Islam, dan juga kita masih diberikan nikmat daripada kesehatan dan kesempatan, sehingga kita alhamdulillah dan kita telah menyelesaikan sholat maghrib berjamaah. Dan juga pada malam hari ini kita menyambut tahun baru 1 Muharram 1444 Hijriah, dan mudah-mudahan dengan masuk ke tahun baru ini kita senantiasa diberikan umur yang panjang, diberikan rezeki yang seluas-luasnya, dan tentunya kita diberi kesehatan, dan mana yang kita maupun semua keluarga kita yang keadaannya sakit, kita mudah-mudahan diangkat segala penyakitnya. Amin ya rabbal alamin. Selawat dan salam senantiasa tercurahkan pada junjungan kita Nabi kita Nabi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga, para sahabatnya, para pengikutnya, kita semua hingga kiamat. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu jemaah rahmatullah, adapun rangkaian acara kita menyambut 1 Muharram 1444 Hijriah adalah sebagai berikut. Pertama, pembukaan. Kedua, pembacaan surat Yasin. Dan untuk bacaan surat Yasin ini misalnya akan disampaikan atau dipandu oleh adinda kami Muhammad Al-Ansar, dan kemudian dilanjutkan dengan doa akhir tahun 1444 Hijriah, dan juga dilanjutkan dengan doa awal tahun 1448 Hijriah. Dan ini nanti doa akan disampaikan oleh adinda kami Al-Ustaz Muhammad Sakir, dan nanti langsung setelah doa diisi dengan tausiah atau ceramah agama yang juga akan disampaikan oleh Ustaz Muhammad Sakir, dan selanjutnya penutup, dan nanti kita langsung di sholat isya berjamaah. Inilah rangkaian acara kita di dalam rangkaian kita menyambut tahun baru Islam 1 Muharram 1444 Hijriah. Dan tentunya kita selalu memohonkan keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala. Marilah sama-sama kita buka acara ini dengan sama-sama kita baca umur kita ala hajinya wa kullinya di soira ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Selanjutnya pembacaan surat Yasin kepada adinda kami Muhammad Al-Ansar untuk memimpin kami. Silakan. Astaghfirullahaladzim. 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 Allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa natubu ilayhi. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Tanzilal azizir rahim. Litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun.
إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا مرسلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا أخوانا على الإله ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلك منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى
وعادك الرجوع القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نطلقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينشرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يحسرون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في سرر فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مديا ولا يرجعون ومن يؤمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون فاتخذوا من دون الله آلهة
لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Setelah ini kita akan membacakan daripada doa akhir tahun. Tapi alangkah indahnya kalau malam ini kita tahu apa yang kita baca. Jadi doa akhir tahun dan awal tahun ini mu'alifnya yaitu Syekh Umar bin Qudamah al-Maqdisi, kemudian dilanjutkan lagi oleh Syekh Jalaluddin As-Suyuti, kemudian sampai sekarang pada ini dari kita semua. Doa akhir tahun ini isinya supaya kita tahu apa yang kita baca. Allahumma amiltu fi hadhihi sanah. Ya Allah, apa yang kami lakukan pada tahun ini, tahun yang kemarin, lima nahaitani, dengan apa yang pernah kami lakukan yang sesuatu yang dilarang oleh Engkau ya Allah. Falam atuqinhu, dan kami belum minta ampun kepada Engkau ya Allah. Walam berdoa dan Kau tidak ridho dengan hal tersebut ya Allah. Ini suatu pengakuan. Walam tasahu wa halimta alaya ba'da qudrati ala tubati wa da'awtani ila taubati. Maka dengan hal itu ya Allah kami minta ampun, minta taubat atas yang kami lakukan sampai tahun kemarin. Kemudian ba'da jur'ati ala maksiati, dan pernah apapun yang kami lakukan atas dosa-dosa atau maksiat-maksiat kepada Engkau ya Allah, fa inni astaghfiruka, maka karena itu ya Allah kami memohon ampun kepada Engkau. Faghfirli, maka ampunilah kami. Wa ma'adiltu fiha mimma tardahu, dan apabila kami ya Allah memiliki suatu amalan yang Kau ridhoi, wa wa'adtani alaihi sawab, kami mohon ya Allah dengan amal yang kami lakukan itu kami minta halal ya Allah. Fasalukah ya Allah, aku kami minta kepada ya Allah. Dan terakhir, an tataqabbalahu minni ya Allah, terimalah apa yang kami minta ini ya Allah. Wala taqtur rajai, dan jangan Kau putuskan harapan kami ya Allah minka dari Kau ya Allah ya Karim. Karena itu kita berdoa pada malam ini. Lagi dibacakan pertama, kemudian akan diikuti sesudahnya. Kita baca 3 kali doa akhir tahun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم ما عملت
جرأتي على معصيتك فإني أستغفرك فاغفر لي وما عملت فيها مما ترضاه ووعدتني عليه الثواب فأسألك اللهم يا كريم يا ذا الجلال والإكرام أن تتقبله مني ولا تقطع رجائي منك يا كريم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم ما عملت في هذه السنة مما نهيتني عنه فلم أتب منه ولم ترضاه ولم تنساه وحلمت علي بعد قدرتك على عقوبتي ودعوتني إلى توبة منه بعد جرأتي على معصيتك فإني أستغفرك فاغفر لي وما عملت فيها مما ترضاه ووعدتني عليه الثواب فأسألك اللهم يا كريم يا ذا الجلال والإكرام أن تتقبله مني ولا تقطع رجائي منك يا كريم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم ما عملت في هذه السنة مما نهيتني عنه ولم أتب منه ولم ترضاه ولم تنساه وعلمت علي بعد قدرتك على عقوبتي ودعوتني إلى توبة منه
inti daripada doa awal tahun ini. Oleh Allah, Zat yang Maha Abadi dan Maha Kekal dan yang Maha Awal, wa ala fadlika al-azim, dengan keagungan dan keutamaan Engkau ya Allah, wa judika al-awwal, dan kepemilikan Engkau yang Maha Awal, wa hazi amun jadid. Kita sini menyatakan bahwa haza amun jadid ini adalah awal tahun Qad akbar, maka terima ya Allah permintaan kami. Nas'aluka al-ismata fihi min syaitan, ya Allah kami mohon pada Engkau perlindungan dan gangguan daripada syaitan, wa awliyaih, dan juga daripada wali-wali syaitan, wa junudih, dan juga daripada tentara-tentara syaitan, wal auna ala hadhihi nafsi al-amarati bisu', dan kami mohon pertolongan pada Engkau ya Allah daripada nafsu yang selalu mengajak kepada keburukan kepada kami, wa istighali bima yuqarribu ilaika zulfa, dan menjadikanlah ya Allah kami mohon pada Engkau ya Allah, sibukkanlah kami untuk mendekatkan diri kepada Engkau ya Allah. Ya Zal-Jalali wal Ikram, ya Zat yang Maha Agung dalam keagungannya, ya Arhamar Rahimin, ya Zat yang Maha Arhamar Rahimin, Zat pengasih dan juga penyayang. Sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wasallam. Itulah arti doanya, kami akan kita baca dua kali juga. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma antal abadiyyu Allahumma antal abadi al-karimul awwal, al-qadim al-awwal wa ala fadlika al-azim, wa ala fadlika al-azim wa judika al-mu'awwal, wa judika wa al-mu'awwal. hadha 'amun jadid wa hadha 'amun jadid qad akbal, qad aqbal. nas'aluka al-'ismata nas'aluka al-hikmata fihi min asy-syaitani min asy-syaitani wa awliyaihi wa awliyaihi wa junudihi wa junudihi والعون على هذه النفس الأمارة بالسوء والعون على هذه النفس الأمارة بالسوء والاشتغال والاشتغال بما يقربني بما يقرب إليك زلفى إليك زلفى يا ذا الجلال يا والإكرام ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وصلى الله على سيدنا ومولانا وعلى محمد آله وصحبه وسلم. وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم أنت العبدي الكريم اللهم أنت الأبدي القريب الأول الأول وعلى فضلك العظيم وعلى فضلك العظيم وجودك المعول، وجودك المعول. وهذا عام جديد وهذا عام جديد قد أكبر، قد أقبل. نسألك العصمة فيه أسألك الإسمة فيه من الشيطان من الشيطان وأوليائه وأوليائه وجنوده وجنوده والعون على هذه النفس الأمارة بالسوء والعون على هذه النفس الأمارة بالسوء والاستغلال بما يقربني والاشتغال بما يقربني إليك زلفى إليك زلفى يا ذا الجلال يا والإكرام ذا الجلال والإكرام. يا أرحم الراحمين. يا أرحم وصلى الراحمين. الله على سيدنا ومولانا محمد وصلى الله على سيدنا ومولانا
بفضلك العظيم بجودك المعول وجودك المعول وهذا عام جليل وهذا عام جميل قد أكمل قد أقبل نسألك العصمة فيه نسألك الإثمة فيه من الشيطان من الشيطان وأوليائه وأوليائه وجنوده وجنوده والعون على هذه النفس الأمارة بالسوء والعون على هذه النفس الأمارة بالسوء والاستغلال بما يقربني والاشتغال بما يقربني إليك زلفى إليك زلفى يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي جعل الإنسان في أحسن حال جعل الإنسان في أحسن تكوين الحمد لله الذي هدانا بعبده المختار من دعانا إليه بالإذن وقد نادانا لبيك يا من دلنا وهدانا لبيك يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Alhamdulillah, limpahan puji kehadirat Allah Subhanahu wa taala masih dikumpulkan kita di tempat yang mulia ini di Langgar Hidayah melaksanakan sesuatu yang agung di mata Allah Subhanahu wa taala, yaitu mensyiarkan daripada awal tahun baru Islam, yaitu 1 Muharram. Karena bulan-bulan yang Muharram ini ialah bulan-bulan diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala melakukan sesuatu yang buruk. Apakah bulan-bulan lain juga tak boleh? Memang tak boleh. Akan tetapi Allah Subhanahu wa taala menyantumkan dalam Quran, annal iddata syuhur indallaha 12 syahran. Allah Subhanahu wa taala bahwa sesungguhnya ada 12 bulan di sisi Allah Subhanahu wa taala setiap tahunnya, kata Allah Subhanahu wa taala. Fi kitabillah, kami catatkan di dalam kitab Allah Subhanahu wa taala. Yauma khalaqas samawati wal ard, yang mana pada waktu itu kami menciptakan langit dan bumi, kata Allah Subhanahu wa taala. Minha, kemudian ada di dalam 12 bulan tersebut arba'atun hurum, ada 4 bulan yang kami haramkan. Salah satunya yaitu Muharram. Muharram ini awal daripada bulan Hijriah. Tahun Hijriah itu artinya tahun yang situ hijrahnya pertama kali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari kota Makkah ke Madinah, yang pada waktu itu masih dinamakan kota Yasrib. Jadi awal tahun kita itu dinyatakan pada penanggalan yang pertama sekali, yaitu ketika pertama sekali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hijrah dari kota Makkah ke Madinah. Di dalam Al-Quran bahawa ada 12 bulan yang Allah tetapkan dalam tiap tahunnya, dan di dalam 12 bulan tadi ada 4 bulan yang kami haramkan, yang jadikan kami bulan haram: Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram, dan kemudian Rajab. Jadi 4 bulan itu diusahakan jangan kita banyak melakukan hal-hal yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Sampai disebutkan jangan sampai kita membunuh, jangan sampai ada terjadinya perang pada bulan Muharram ini. Puncak daripada Muharram ini yaitu 10 Muharram, hari Ashura. Hari Ashura ini didatam dalam kitab Inatut Talibin bahawa banyak peristiwa-peristiwa yang besar pada hari Ashura itu, 10 Muharram.
Pertama kali Nabi Allah diciptakan, Nabi Adam diciptakan. Kemudian Nabi Adam juga diampuni Allah Subhanahu wa taala pada 10 Muharram. Nabi Nuh diselamatkan melalui kapalnya daripada 10 Muharram. Luar biasa banyak cerita. Mulai pula Nabi Musa kemudian membelah laut pada waktu 10 Muharram. Puncaknya pada bulan Muharram ini Allah selipkan rahasianya di 10 Muharram. Akan tetapi kita umat Islam sudah mulai memuliakan bulan ini dengan 1 Muharram ini. Para ulama kita luar biasa memuliakan ini. Mereka bahkan mendoakan mulai dari akhir tahun sampai awal tahun. Akhir tahun kemarin kita minta ampun pada Allah Subhanahu wa taala. Maka disebutkan apabila kita membaca doa ini bukan perkataan Rasulullah, akan tapi para ulama mengatakan bahawa barang siapa membaca doa akhir tahun tadi, maka setan tadi putus asa. Setahun dia mengganggu manusia tersebut, tapi ketika dia membaca doa, dia minta ampun pada Allah, ngaku dia salah, minta ampun pada Allah, maka diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan keberkahan daripada bulan Muharram ini. Dan kemudian ketika awal tahun ini kita minta juga dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala dari godaan syaitan. Karena kita ni sebenarnya asli kita ni manusia ni hebat, baik, mulia. Kullu maulidin yuladu alal fitrah, kata Allah Subhanahu wa taala. Seluruh manusia ni lahir dalam keadaan suci. Dia aslinya baik. Manusia ni akhirnya baik. Tapi ketika dia sudah mulai dimasuki dengan beberapa komponen yang masuk, mulai dari syaitan, mulai dari hawa nafsu kita, dan di situ selalu mengajak kita kepada keburukan. Ada juga komponen dalam diri kita ni yang ketiga, iaitu malaikat. Malaikat ini selalu mengajak kita kepada kebaikan, selalu membisikkan kebaikan. Ayo kita solat, ayo kita zakat, ayo kita haji, ayo kita puasa. Akan tetapi itu kan selalu bertarung sampai akhir kita meninggal dunia. Dua komponen ini selalu mengajak kepada keburukan. Aslinya an-nafs dalam Al-Quran li'amaratu bisu. Tabiat asli daripada nafsu yang Allah selipkan di dalam diri manusia ini, aslinya selalu mengajak kepada keburukan. Akan tetapi nafsu ini bisa kita kondisikan, bisa menjadi nafsu yang baik. Agak ada nafsu yang al-lawamah. Apa nafsu al-lawamah? Dalam Quran disebutkan bahawa nafsu kadang-kadang baik, kadang-kadang tidak. Kadang-kadang dia ajak buruk, dia buruk. Kadang dia ajak baik, dia baik. Tak ada sama dia pelin-pelan. Ini lawamah. Sama macam keadaan orang yang fasik, orang yang selalu ketika diajak baik dia baik, ketika diajak buruk dia buruk. Tapi yang kedua, ketiga yang kita inginkan, dan itu hendaknya dimiliki oleh setiap muslim dan mukmin, apa? An-nafsul mutmainnah. Orang yang dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala ini, ya ayatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Maka rabbiki saking halusnya itu menunjukkan sifat muannas, perempuan. Mutmainnah ini kan nama perempuan, ketenangan yang benar-benar lembut. Makanya Allah panggil irji'i ila rabbiki, bagi ki itu menunjukkan perempuan muannas, bahawa benar-benar tenang jiwa je. Rabbiki radiyatan mardiyah, sudah dia radi, diridhoi Allah Subhanahu wa taala, dia ridho dengan Allah dan Allah meridhoi orang tersebut. Jadi nafsu yang benar-benar tenang ini, nafsu yang benar-benar tenang, bukan nafsu yang dibuat-buat tenang. Pernah kita bertanya pada guru kita, ya Syekh, mana cara nafsu yang tenang itu? Mana bentuknya? Fisik macam mana? Jadi nafsu yang tenang itu hatinya tenang, tidak bergejolak. Bukan dibuat-buat tenang. Ada yang dibuat-buat tenang seolah-olah dia tenang, padahal pikiran berkecamuk. Jadi hati yang tenang itu hati yang benar-benar tenang, tidak akan gerak sama sekali. Hati-hati yang macam ini, hati-hati yang diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan bagaimana kita mencapai dengan hati yang diridai oleh Allah Subhanahu wa taala? Kita bermujahadah. Cara mujahadahnya simpel. Jangan terlalu mikirkan yang ke depan, jangan terlalu mikirkan yang ke belakang. Kalau mikirkan ke depan, kita sibuk dengan was-was. Maka la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Apa kata Allah Subhanahu wa taala? Jadi orang-orang yang la khaufun alaihim, dia tidak ada merasa takut dan dia tidak merasa berduka cita. Orang sibuk fikir ke belakang. Kalau ada yang bercerita dulu tahun 1900 sekian-sekian, itu menunjukkan orang yang selalu menyesali kehidupan dia.
di dalam psikologis. Sibuk dia memikirkan seandainya aku dulu, seandainya aku dulu, seandainya aku dulu, seandainya aku dulu. Akhirnya apa yang terjadi pada diri dia? Dia selalu di dalam yahzan. Yahzan itu orang yang selalu sedih. Orang yang macam ini dirinya berada di depan dia, tapi dia memikirkan yang belakang. Ini orang yang selalu menyesali kesedihan dia. Biasa itu dilakukan oleh orang-orang yang kadang tak ada kemandirian dalam hidup dia. Kemudian ada juga yang orang yang selalu memikirkan ke depan. Seandainya kaki aku umur sekian, seandainya aku punya duit, seandainya pun aku punya harta, seandainya kaki aku punya ini, aku akan bersedekah, seandainya. Dan ini tamanna itu berangan-angan. Dan itu akan menyebabkan apa di dalam diri manusia itu? La khauf, dia akan merasa ketakutan, was-was dia. Kaki seandainya kaki anak aku tak bergawe cak mana, kaki sak mana kalau aku tak menikah mak mana, sak mana kalau apa yang dia lakukan, akhirnya dia tak pernah bersyukur dengan apa yang ada dimiliki sekarang. Yang terjadi pada diri dia selalu mengeluh dalam kehidupan dia. Aku ni macam ini, aku ni macam ini. Bangun tidur pun dia mengeluh, sesudah sebelum tidur pun dia mengeluh, di kehidupan keseharian dia mengeluh. Nah, orang-orang macam ini mudah-mudahan di awal tahun baru Islam ini kita hilangkan sifat-sifat tersebut. Kita hadirkan diri kita sekarang, kita syukuri apa yang kita ada sekarang. Nikmat yang ada pada diri kita syukuri dulu. Jangan sampai kita menyesali itu ketika kita sibuk memikirkan ke depan sama yang ke belakang. Di depan kita tak pernah kita syukuri. Kita ada anak tak pernah kita syukuri. Kita ada makanan di rumah tak pernah kita syukuri. Kita ada harta di rumah tak pernah kita syukuri. Lupa dengan apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita kadang di depan mata kita ada kopi nak kita minum, saking kita memikirkan lain, yang ini tak pernah terasa nikmat sama sekali. Dan orang yang pintar itu orang yang menjadikan diri dia bahagia dimanapun dia berada. Orang yang menjadikan dia bahagia, itu yang diinginkan oleh Rasulullah SAW. Dia sibuk bersyukur dengan diri dia. Kalau dia sudah sibuk bersyukur dengan diri dia, dia tak akan pernah tengok syukur dia kepada orang lain. Dia sibuk mikiri si fulan bin fulan tu berduit, si fulan bin fulan itu kaya, si fulan bin fulan itu punya harta, tapi dia tak pernah dia memerhatikan bahawa dia ialah orang kaya juga. Karena kenapa? Dia memiliki segalanya. Dia memiliki kenikmatan, dia diberikan Allah nafas, dia diberikan Allah dua kaki, diberikan Allah dua tangan. Pernah diceritakan seorang syekh, didatangi oleh seorang pemuda, wahai pemuda. Kemudian pemuda ini berkata pada syekh, aku ni orang yang susah syekh. Ada tak solusi yang bisa kau berikan padaku? Macam mana caranya bahawa aku ni bisa jadi kaya? Kata syekh itu boleh. Kalau macam itu, kalau kau nak jadi kaya, jadi instan boleh, tanpa bergawe pun boleh. Macam ini kata syekh itu. Kau datang kepadaku, aku minta dua belah mata kau tadi, ku bayar kau 4 miliar. Itu syekh itu. Itu kejadian asli. Ku bayar kau 4 miliar, tapi aku minta bola mata yang kau punya sekarang. Dah galak dah kau. Mikir dia lah, hampir 5-10 minit mikir. Dah galak syekh dia. Percuma dia kata, kalau buta kata gunung. Ada harta sebanyak apapun harta kita kata gunung. Dah sudah macam ini, aku turunkan dikit kata syekh itu. Aku minta kaki kau 2 ekor tu. Aku minta kaki kau 2 ekor, aku bayar 1 miliar 1 kaki. 2 miliar. 2 kaki tu keputus kau. Galak kau dia. Kata syekh itu. Dan syekh itu ngomong, pemuda itu ngomong, tak galak syekh. Kenapa? Kata guna juga syekh. Sibuk kita punya mobil segala macam, kaki tak kati. Yang keempat kata syekh, kalau macam itu tangan kau tak galak pula dia. Kenapa? Karena aku tak bisa megang apa-apa syekh. Aku kaget nak ngapa-ngapa tak bisa, aku nak ambil makan tak bisa, minum tak bisa. Kenapa itu? Akhirnya berfikir dia. Nah, oleh kerana itu kata syekh itu, berfikirlah, merenungilah bahawa kau itu orang yang kaya. Kita ni diberikan harta kekayaan luar biasa di dalam diri kita yang tak pernah kita sadari. Ada kita sibuk melihat seseorang tu kaya, padahal dalam diri mereka itu dewek sebenarnya kadang tu tak kaya. Yang kaya itu Allah Subhanahu wa taala. Semuanya titipan dari Allah Subhanahu wa taala. Ketika engkau menyadari bahawa diri kau kaya dan kau bersyukur dengan apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, akan Allah tambah. Yang lainnya cuma semu atau walaupun kita punya 10 rumah, yang kita tinggali cuma 1 rumah. Dari 1 rumah tadi yang kita tinggali cuma 1 ruangan.
Dari satu ruangan tadi yang kita tinggali cuma satu tempat tidur. Dari satu tempat tidur tadi kita tinggali cuma sekedar duduk. Itulah nikmat yang Allah berikan pada kita pada saat itu. Yang lainnya cuma cerita bahwa itu punya kita, ini punya kita, dalam bukunya, dalam sertifikatnya, dalam apa pemilikan kita. Yang dinamakan nikmat yang sejati menurut syariat itu apa yang kita makan, apa yang kita minum, apa yang kita pakai. Walaupun punya baju kita satu lemari yang kita pakai, inilah kenikmatan yang Allah berikan pada kita pada saat ini. Walaupun ini kita punya HP 10 ekor, tapi HP yang kita pakai itulah yang nikmat pada hari ini. Jadi kenikmatan yang sejati itu yang kita pakai, apa yang kita minum, apa yang kita pakai, apa yang kita makan. Maka beruntunglah di pagi yang malam yang mulia ini Allah Subhanahu wa taala mengumpulkan kita di tempat yang mulia, di rumah yang mulia, di waktu yang mulia, duduk dengan orang-orang yang mulia, dan semuanya itu bersandar pada Nabi kita yang mulia. Tak akan ada satu Muharram ini atau bulan-bulan yang lain yang mulia itu kalau tak ada Nabi kita Muhammad SAW. Jadi beruntunglah kita pada malam yang mulia ini, kita sama-sama berdoa pada Allah, kita jadikan momen yang positif ini, kita hadirkan pada waktu ini, dan mudah-mudahan kita balik dan 1 tahun ke depan kita jadikan momen positif ini sebagai tahap awal atau momen diri kita bisa membersihkan diri kita. Para ulama juga mengatakan bahawa di awal bulan mulia ini kita bersihkan diri kita. Salah satunya bentuk-bentuk biasanya mereka lakukan iktibar atau mengikuti daripada salafun saleh, mereka minum daripada susu laban. Dan ada juga para ulama lain daripada hukama, para ahli hikmah mengatakan kita mandi pada hari malam ini ataupun besok 1 Muharram. Sebagian ada asrul para hukama mengatakan bahawa 1 Muharram ini Allah Subhanahu wa taala mengizinkan nahrun ataupun sungai yang ada di surga Allah Subhanahu wa taala mengalir juga ke dalam surga yang ada di dunia. Maka aliran sungai, aliran laut pada hari ini diberikan Allah keberkahan sama cak mengalirnya air yang ada di surga. Makanya kita bisa jengok di Jawa itu mereka melakukan mandi. Maka malam 1 surau mereka melakukan mandi malam 1 surau. Kadang ada yang menyuci kerisnya, ada yang kenapa? Hakikatnya bahwa pada malam ini Allah Subhanahu wa taala mengizinkan daripada yang ada surga, air yang ada di surga itu, nahrun di surga itu mengalir juga di dunia ini. Makanya kalau kita tak mampu, kalau kita punya pam, kita tak berani mandi di sungai, mandi di laut, kita ambil banyu pam untuk mengikuti keberkahan pada hari ini. Ambil banyu pam itu, kita berikan minyak wangi daripada misik ataupun segala macamnya. Kemudian kita berdoa pada Allah Subhanahu wa taala, bacakan surat Al-Fatihah 7 kali, kemudian kita mandikan pada diri kita, minta dibersihkan dan dibukakan dari segala macam kesulitan, dibukakan dari pintu rezeki kita, dibukakan daripada keburukan-keburukan kita, dihilangkan daripada keburukan hati, keburukan jiwa dan dengki, iri, sum'ah, riak dan lain sebagainya, dan minta kepada Allah Subhanahu wa taala 1 tahun ke depan kita dibukakan seluruh kebaikan dunia dan akhirat. Mudah-mudahan di malam yang mulia ini kita diberkahi Allah Subhanahu wa taala, dibukakan dalam hati kita, jiwa kita dengan frekuensi ketuhanan, dengan frekuensi keilahian dan frekuensi yang bersambung pada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala pada malam hari ini juga menghujani kita hujan rahmat, hujan keberkahan, hujan rezeki, hujan kemuliaan, dan juga mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mematikan kita dalam keadaan husnul khatimah, indal maut fi khairin wa lafin wa afiyah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ja'al jam'an hadza jam'an marhuma wa tafarraqna min ba'di tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wa la ma'ana syaqiyan wa la mahruma ya muhawwil ahwal. Hawil halana ila ahsan hal bil khusus fi amun jadid ya Rabb. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian
Hijriah. Mudah-mudahan segala amalan kita baik dari yang buka dan baca surah Yasin, doa akhir tahun, dan doa akhir tahun jadi adalah untuk menghapus segala dosa-dosa kita. Mudah-mudahan ini akan diberkah oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan menyambut tahun awal tahun kita menjauhi daripada dijauhkan dari fitnah setan dan menjadikan kita ditingkatkan keimanan kawan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan akhirnya kami saling mengajar kira di sana sini ada kekurangan salah kalau baik kami mohon maaf kepada Allah SWT ampunannya. Dan marilah kita tutup rakaat acara kita sama-sama kita baca alhamdulillah rabbil alamin wabillahi taufiq wal